Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, meriah ukurta i bas kesempaten enda enggo ka banci kita iaturken Tuhan langkahta guna banci bengket ku bas gerejana enda, guna ras-ras kita muat bagin i bas kebaktin Minggu kenca Natal. Jadi enggo sada tahun si lalui, tahun 2023, enda minggu terakhir kita i bas tahun 2023 enda, i bas wari pepagi enggo ka kita bengket ku bas tahun si mbaru. E maka mari ras-ras pesikap pusuh ras ukurta, guna kita bengket ku bas liturgi Minggu kenca Natal i bas tahun 2023 enda. Pelayan mimbar i bas kesempaten enda, pengkhotbah emkap pendetata, Pendeta Julia Perhatianna beru Tarigan, janah liturgosna emkap Diaken Remelia beru Brahmana. Mari ersikap kita, turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali denga enda erkebaktin i tengah-tengah gerejanta enda ikataken kami salam ras mejuah-juah. Kerehenndu tuhu-tuhu nambahi keriahen ukur man banta kerinana. I bas menaken kebaktinta enda, mari dage ras-ras sidengkehken momo kerna perdalinen pelayanan tengah-tengah gereja Tuhan, bage pe sada minggu ku wari-wari si reh enda. Mari ras-ras sidengkehken momonta, ibahan kami penekanan-penekanan saja. Selamat wari Minggu man banta kerina si peduaken. Selamat merayaken hari ulang tahun man kam kerina kekelengen kami, si berulang tahun i bas tanggal 23 seh 31 Desember 2023. Janah lit enda waluh gelarndu enggo tersurat i bas momonta. Mungkin saja lit ka si langa tersurat, man bandu pisaken kami. Selamat merayaken hari ulang tahun. Tuhan Dibatalah si masu-masu kam kerinana. Siterusken ku momo bidang umum ras sekretariat, guna mencukupken kebutuhen dana pelayan i tengah-tengah gerejanta GBKP Runggun Yogyakarta, e maka ibenaken mulai tanggal 14 Januari 2024, ibahan me penambahan kantong kolekte jadi telu kantong. Mari ras-ras kita ikut berpartisipasi janah sitotoken gelah kerina pelayanan tengah-tengah gerejanta banci erdalan alu mehuli. E maka sipeduaken kolekte ekstra guna kesejahteraan pendeta bagi biasa silakoken i bas minggu pemena, i bas tiap bulanna ilakoken minggu si reh, 7 Januari 2024, si enda kari sitaruhken ku lebe. E pe mari ras-ras kita muat bagin. Terusna lit empat sialoken surat pindah masuk ku tengah-tengah gerejanta, si pemena i bas Runggun Sebuaten Perawang si tergelar Enge Surabina beru Ketaren, si peduaken i bas Runggun Cikampek nari si tergelar Agnes Maria Ulin Sembiring, si peteluken i bas Runggun Ketaren si tergelar Astrid Piodetta beru Sembiring ras si peempatken emkap i bas Runggun Ketaren ka sada nari, e ka gelarna Klarin Prisilia beru Sembiring. Ya, selamat datang man kam kekelengen kami i GBKP Runggun Yogyakarta. Untuk bidang diakonia, sendalanen ras keputusen sidang Klasis Bekasi Denpasar si pe-14-ken, maka i bas minggu enda i tengah-tengah kebaktinta kari, ilakoken kolekte ekstra guna nampati kekelengenta Pertua Beni Sebayang i Runggun Kerawang si paksana genduari berjuang untuk pemulihan kesehatanna. E maka ras-ras sitaruhken ka ku lebe, mari ras-ras kita muat bagin. Janah sitotoken gelah pertuanta enda meter madan i bas sakitna nari. Seterusna enggo ilakoken kunjungen diakonia sakit man kekelengenta keluarga Bapa Ricardo Sebayang. Untuk bidang koinonia, kebaktin nutup tahun ilakoken i bas wari enda, kari jam 10 aloh karaben, iarapken kerehenta kerina, janah iterusken kari acara ras anak-anakta Permata, ras-ras kita jenda pulung guna manggang-manggang persiapan guna masuk ku tahun si mbaru. E maka kebaktin tahun baru ilakoken i bas wari pepagi Senen jam 8 erpagi-pagi. Enda pe iarapken kehadirenta kerina i tengah-tengah gerejanta. Seterusna, persembahan pengataken bujur ras perpuluhen enggo sialoken bas piga-piga kekelengenta, baik si tersurat gelarna bage pe si la isuratken. Sikataken bujur, janah Tuhanlah si masu-masu kam kerina, kal alu bage tetap keriahen ukur si rehna bas Tuhan nari reh man bandu sekeluarga. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Kenca Natal si ngajuk kita meriah ukur kiteken enggo tangkas siidah ketubuhen Yesus e. Ia tubuh ku doni enda guna ngkelengi kita, janah kuasa ras kekelengenNa si gejap tetap erdahin segedang-gedang geluhta seh minggu si pepudina i bas tahun enda. E maka patut sikataken bujur man Tuhan si enggo mereken kiniulin kegeluhen man banta kerinana. Alu bage, sidalankenlah sura-sura Dibata, jadi sisehkenNa man doni enda ras kita kerinana. Mari ras-ras kita tedis kerina, sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 113 siendeken bagin si pemena ras si peduaken. Tuhan, Kam kupuji pagi-pagi e. Ngena aku nduari daging ugis pe. Sanga tunduh aku ikawali Kam. Aku ras temanku senang iman Kam. I bas gelar Dibata Bapa, si engkawali manusia, i bas gelar Jesus Kristus, si tubuh guna engkelengi manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpegegehi manusia ngelakoken si ngena ate Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ibuat i bas 1 Tesalonika ayat 5 pindo 9. Kita ipilih Dibata labo gelah sinanami ukumen si reh i bas Ia nari, tapi gelah sialoken keselamaten arah Tuhanta Jesus Kristus. Eparasken kata Dibata enda, sipuji Dibata arah ende-endenta 324 ayat 1, 2, ras 3. Banci kam kundul. Pujin kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Nina Dibata, "Aku me Dibata si milih nini-ninindu Abraham, Isak, ras Jakup, guna jadi dalan pasu-pasu man bandu. Kupasu-pasu kam kerina jadi bangsa si mbelin, janah Kujadiken kam jadi pasu-pasu man kerina jelma si lit i doni enda." Terpuji Kam, o Dibata, mulialah gelarNdu. Aku kap Dibata si engkawali geluhndu, sabap kam me bangsaKu si Kupilih, bangsa si erkiniteken man bangKu, man bandu me Kupesusur pasu-pasuKu. Terpujilah Kam, o Dibata, mulialah gelarNdu. Aku me Dibata si masu-masu kam i bas Jesus si enggo tubuh, gelah turah i bas kam biak-biak si mehuli guna engkelengi doni enda. Terpujilah Kam, o Dibata, mulialah gelarNdu. Mari sipuji Dibata arah ende-endenta nomor 358 dua kali. Muliakanlah, o tendingku, muliaken Tuhan Dibata, o tendingku, muliakanlah, muliakanlah, muliaken Tuhan, o tendingku. Muliakanlah, o tendingku, muliaken Tuhan Dibata, o tendingku, muliakanlah, muliakanlah, muliaken Tuhan, o tendingku. Kinata kegeluhen manusia. Dibata enggo milih kita jadi bangsa si mbelin, dingen nuanken biak-biak si mehuli man banta guna engkelengi doni enda. Sikejap nge ndia kita enda bangsa pilihen Dibata? Marilah sigargari pusuhta i lebe-lebe Dibata, paksa teneng sibenaken. Sipakeken nge ndia biak-biak si mehuli e jadi asamta guna engkelengi doni enda? Marilah sigargari pusuhta i lebe-lebe Dibata, paksa teneng sibenaken. Kenca sigargari pusuhta sekalak-sekalak, mari dage siakuken salah lepakta i adep-adepen Dibata. O Tuhan, mbue kap kelepaken kami, sampati dingen alemi min kami. Siakuken tole salah lepakta i adepen Dibata arah ende-endenta, lagu rohani Jahwe. Uja banci aku lawes, maka aku la tunduk ayundu. Ku ja nge kulawesken, maka teridah i bas matandu, o Jawe. Bicara nake aku ku langit, i je kepe ingandu. Ntah medem aku bas gelap, ikepar lawit ku balinganku, kam pe i je. I je pe jembakndu aku, salutanndu si kemuhen, terang si ngeleweti aku, o Jawe. I je pe jembakndu aku, salutanndu si kemuhen, terang si ngeleweti aku, o Jawe. Perbahan Kam si metesa, langkahku kerina, o Jawe. Ku ja banci aku lawes, maka aku la tunduk ayundu. Ku ja nge kulawesken, maka terligan i bas matandu, o Jawe. Bicara nake aku ku langit, i je kepe ingandu. Ntah medem aku bas gelap, ikepar lawit ku balinganku, Kam pe i je. I je pe jembakndu aku, salutanndu si kemuhen, terang si ngeleweti aku, o Jawe. I je pe jembakndu aku, salutanndu si kemuhen, terang si ngeleweti aku, o Jawe. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Berita pengalemi dosa. La ate Dibata anak-anakNa bene i bas dosa, tapi ngena ateNa kalak si nggejap salah dosana dingen jera. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina. Nina, "Kualemi kerina dosa-dosandu dingen kerina salah lepakndu lanai Kuinget. Aku Tuhan, kap si enggo melasken kata enda." terbuat i bas Jeremia 31 ayat 34b ras c. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata. E maka sipuji Ia arah ende-endenta nomor 454 ayat 1 seh 3. Perpulungen banci kam kundul. Kata Dibata si pemena ibuat i bas Galati 3 ayat 24 seh 29. Alu kata si deban, Undang-undang e endesken sekalak pengawas si tugasna naruhken kita kempak gurunta, e me kap Kristus, gelah kita iperembakken ras Dibata erdandanken kinitekenta. Genduari, erdandanken enggo seh kita i bas kiniteken e, Undang-undang e lanai erkuasa man banta. Arah kiniteken me maka kam kerina jadi anak-anak Dibata i bas persadanndu ras Kristus Jesus. Kam enggo ipersada ras Kristus arah lakon peridin, e me enggo lit i bas kam biak-biak Kristus e. Dage lanai bo erndobah kalak Jahudi, ntah kalak Junani, budak ntah kalak bebas, dilaki ras diberu, sabap kerina nge kam sada i bas Kristus Jesus. Adi kam si kerajangen Kristus, kesusuren Abraham me kam, janah ialokenndu me kai si enggo ijanjiken Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Terpujilah gelar Tuhan. Ope denga sialoken Kata Dibata, mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa langit ras doni, si mada kuasa i bas kegeluhen kami. Kam kap Dibata si tuhu-tuhu, enggo reh ku doni enda, i bas Yesus Kristus. Mabai kami kerina, gelah ngaloken Kam. Perban perkuah ateNdu si mbelin e, kami enggo iselamatken. Gelah kami ula lupa kerna keselamaten si enggo iberekenNdu, maka tep-tep kami reh ngadap man baNdu i bas ibadah Minggu. I je tambah gegeh kami kiniteken kami, tambah pengarapen kami. Ya Tuhan, kami percaya kebenaran firman-Mu adalah kekuatan Allah yang besar yang ditanamkan di dalam diri kami, berurat, berakar, tumbuh, dan berbuah. Biarlah kiranya akar firman Tuhan yang penuh kasih Kristus itu mendiami hati dan pikiran kami, menggerakkan kami untuk membawa kami kepada kehendak Tuhan di dalam hidup kami. Kami sungguh berbahagia, kami sungguh bersukacita. KemahenNdu si ipercayakenNdu wari enda guna nehken kataNdu, maka Kam si masu-masu, urapi kemahenNdu, gelah kami banci nehken sura-suraNdu. IdahNdu uga kami kerina perpulungen si reh enda, tedeh ate kami nambahi gegeh kiniteken, harapen, bage pe toto kami kerna isi jabu, ibaba kami ku rumah pertotonNdu enda. Tek kami, Tuhan, belinen kuasaNdu asangken kuasa doni enda. E maka reh kami ku rumah pertotonNdu, maba pengarapen, maba pertoton, maba kiniguluten, maba keriahen, gelah kerina salih bagi sura-sura Tuhan. Ajari kami, Tuhan, ngerana dage Kam i bas pengujung tahun enda, i bas tanggal 31 Desember wari Minggu enda. Ajari kami meteru ukur, ajari kami megi soraNdu alu meriah ukur. Turikenlah kai sura-suraNdu man kami, Tuhan, gelah kami pe nuriken perbahanenNdu si mejin, si mbelin, si mbelin erkuasa i bas kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap ngaloken kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari sialoken Kata Dibata i bas Kitab Masmur 105 ayat 1 seh 6, i bas cakap Karo ogeken kami. Masmur 105 ayat 1 seh 6. Bagenda Kata Dibata man banta kerina. Masmur 105 ayat 1 seh 6. Katakenlah bujur man Tuhan, momokenlah kemulianNa, Turikenlah perbahanenNa ku kerina bangsa-bangsa. Rendelah muji Tuhan, turikenlah perbahanenNa si mejin. Meriahlah ateta, sebab Ia kap si mada kita. Asa kalak si nembah Ia, meriahlah ukurna. Dahilah Tuhan, mindo penampat, sembahlah Ia rasa lalap. Kam kesusuren Abraham, suruh-suruhen Dibata, dingen kesusuren Jakup si ipilihNa, ngeteh kerina tanda kuasa si ibahanNa, dingen putusen-putusen si enggo iberekenNa. Terpujilah gelar Tuhan. Syalom mejuah-juah man banta kerina. Selamat Natal. Selamat menyambut tahun baru. Ya, terpuji nama Tuhan. Kami mau menyapa, ada beberapa wajah yang tidak asing bagi kami. Kami lihat dari atas ini, ya, ada juga yang rambut baru, ada senyum baru. Ya, baik. Syalom man bandu, Mamre. Iya, kecil suaranya, belum makan sepertinya ini ya. Tidak apa. Syalom buat yang datang dari Cilegon. Ada berapa orang ya yang dari Cilegon? Ini luar biasa ini. Iya. Syalom yang datang dari Jakarta. Syalom. Jakarta sekitar lah ya. Ya, baiklah. Mungkin ada yang belum disapa, entah dari mana pe kutandu, tapi enda me kin ersadanta. Ma bage ntah Kabanjahe nari, lit bas Kabanjahe nari, syalom dari Kabanjahe. Oh, ada dari Kabanjahe. Ada yang dari Binjai? Oh, tidak ada. Ya, baiklah, tidak apa. Iya. Ada yang baru pulang dari Kabanjahe kayaknya ini ya. Iya. Bawa teng-tengan dia kembali ke Jogja, berlibur bersama keluarga. E pe meriah kal ukurta kerina. Jadi, dalam kesukacitaan kita, kalau tidak salah tadi, kami juga lihat ada yang dari Tugu, ada? Syalom? Ya, ada yang dari Tugu. Ula lupaken, ma bage? Iya, puji Tuhan. Itu keluarga Pak Ginting. Yang dari Cilegon Ginting, dari Tugu Ginting. Sepertinya Ginting berhappy ria di Jogja, ma bage? Ya, mari sambut dulu pantun kami. Sebab idah kami Cilegon, Jakarta Utara, mis turah pantun. Ma bage? Cilegon, Jakarta Utara, ku Jogjakarta. Ginilah tangannya, cakep. Cakep. Oh, sada, sada lebe. Ma bage? Ulang ya. Cilegon, Jakarta Utara, ku Jogjakarta. Jumpa meriah bas rumah Dibata. Dua cakepnya. Adi kita enggo seh ku ujung tahun enda, ula lupa dahi keluarga bage pe kalimbubu anak berunta hutang lunas kerina. Ya, di ujung tahun e, dahi keluarga, bersilaturahmi, utang pe lunas kerina. Ma bage ninta? Ih, lanai pada hitung-hitunglah utang anak beru e. Adi sitik-sitik lunas nindu. Adi enggo silaturahmi, "Selamat tahun baru, Mama," nina. "Enggo, Nak, berengku, enggo utangndu enggo lunas ningen." Ma bage? Harus. Sikit-sikit bolehlah. Tapi kalaupun tidak, jangan khawatir. "Ah, pendeta ini nggak tahu pendeta, bebereku itu utangnya puluhan juta." Ah, nggak apa-apa. Mungkin suatu saat kam hatindu menahang apa yang Tuhan inginkan hari ini. Mari bersama-sama dalam sukacita kita bersalaman kiri kanan, damai Kristus ninta. Ah, damai Kristus. Me enggo sidahen kita kerina. Iya. Luar biasa hari ini musik kita. Terima kasih ya, Bang. Kami sangat menikmati. Kam bagaimana, Moria? Menikmati? Menikmati sekali. E ma adi Kesah Si Badia enggo ringan bas kam, bas kita, ralo pusuh e. Adi berlatih ia me, latihan. Dari kemarin mereka sudah latihan. "Wah, banyak tamu ini pendeta," katanya. "Mari kita berlatih." Luar biasa ya. Mari Mamre, uga akapndu kerna musikta sekalenda? Mendem kal pusuhta muji Tuhan. Ya, amin. Amin. Mari kita sambut kebenaran firman Tuhan enda. Adi enggo sisalamen kita, enggo sikataken dame Kristus, enggo ka kita cirem. Mari siidah kata Dibata sekalenda. Katakenlah bujur man Tuhan nina. Momokenlah kemulianNa, turikenlah perbahanenNa ku kerina bangsa-bangsa. Adi bahasa Indonesia, bersyukurlah kepada Tuhan, serukanlah nama-Nya, perkenalkanlah perbuatan-Nya antara bangsa-bangsa. Kalau kita boleh mengingat ke belakang, toleh ke belakang hati kita, Januari, Februari, Maret, April, sampai ke Desember, sampai pada tanggal 31 ini. 365 hari. Apakah ada sekali, dua kali kita katakan, "Ih, Tuhan, terima kasih, luar biasa. Anakku sekalipun remedial, tapi mau dia mengulangnya." Entah umpama nge. Atau dalam sekian bulan kita berjalan dan mengatakan begini, "Ya Tuhan, terima kasih. Kerina bagi ukurku, Tuhan, kerina kal bagi ukurku. Permenku e bagi ukurku, Tuhan." Adi enggo tahun baru, mis salamkenna amplop si mekapal, Tuhan. Permenku e, nina. Bagi ukur kal, Tuhan, kelaku e, adi enggo ujung tahun, ia pe dapat THR, aku pe kenan, Tuhan. Bersyukur. Atau kita bilang dalam doa kita, "Aduh, Tuhan, bersyukur sudah sampai di Jogja ini. Ternyata penyakit suamiku ini boleh disembuhkan." Bersyukur. Ih, Tuhan, kami bersyukur bisa sampai di Jogja, melihat-lihat di mana nanti perkuliahan anakku ini, ya. Umpamana. Bersyukur, bersyukur, bersyukur 365 hari. Setiap hari ngataken bujur piga kali. Di dalam Alkitab, kalau kita buka, ketika malaikat mengatakan, "Jangan takut, jangan takut," ada 365 kali. Selain dari malaikat itu, dalam kitab Kejadian sampai Wahyu, ada 365 kata, "Jangan takut." Sama dengan setiap hari, ya. 365 hari. Jangan takut versi bersyukur. E maka pemazmur i jenda katakenna, "Bersyukurlah kepada Tuhan." Bersyukurlah kepada Tuhan, sebab Ia baik. Bersyukurlah kepada Tuhan, serukanlah nama-Nya, perkenalkanlah perbuatan-Nya. Bernyanyilah bagi-Nya, bermazmurlah bagi-Nya, percakapkanlah segala perbuatan-Nya yang ajaib. Bermegahlah di dalam nama-Nya yang kudus. Biarlah bersuka hati orang-orang yang mencari Tuhan. Marena pernah kami, jemaat kami i Bintang Meriah, nande Sukahati. Iya, ntah keluarganta e la kueteh, Bintang Meriah, Deleng Sinabung. Nande Sukahati. Dia bilang begini dalam kesaksiannya, "Pandita," nina, "aku me enggo tehndu beru Tarigan," nina. Pas ka ia beru Tarigan. "Aku gelar anakku enda Sukahati, nande Sukahati. La pernah sekali pe meriah ukurku enda," nina. "La bagi gelar anakku e. Harapenku anakku e Sukahati, Sukahati min banna aku tiap wari. La pernah." Gua akapndu, nina. "Tapi Pandita," nina. "Tapi Pandita, kenca enggo jumpa aku ras Yesus, bas pusuhku e dem kata Dibata e, dem kuasa Tuhan e, Sukahati si la bagi ukurku ndai pe enggo bagi ukurku," nina. Amin. E maka jangan sembarangan bikin nama anak kita. Anakta gelarna si sabar ninta, sitik pe la sabar kita nandangi ia, umpamana. Bagi gelarku enda Julia Pratenna, ula kari la bagi peraten Dibata seh man bangku. Ngeri kap, membawa nama, membawa nama dari surga melalui orang tua kita. Suka hati, sabar, peratenna, lit ka gelarna hemat. Rukur-rukur kita, hemat ku ja nge enda. Lit kang hemat. Maaf nande, berlianta. Iya, cahar, oh, cahar, iya. Ada harapan di balik nama. Tapi lit kang memang panggilan berjut. Ih, gua nari si bana e. Bapa berjut nina. Gua nari si bana e. Tapi mungkin di situ mau mengajak kita ambil lagi pintu kecil supaya kita tidak berjut. Tapi kalau diucapkan berjut, uga nari ateta ma bage. Tapi kita mau mengatakan, oh, supaya kita bahagia. Kita selalu mengambil versi yang baik di sana. E maka pemazmur i jenda katakenna, katakenlah bujur man Tuhan. Salamen kita kiri kanan, kataken, "Bujur man Tuhan teman," ninta. Tirem kita, ndauh pe kam enggo belaskenndu man anakndu, kataken bujur Tuhan. Kataken bujur teman man anakta, kataken bujur man Tuhan arah anak-anakta. Begitu banyak ucapan syukur. Ada seorang psikolog mengatakan begini, "Sekali saja kam senyum dengan tulus, maka awet muda bertambah 1 tahun." Nina, sekali. Piga kali kita berjut sada wari, enggo peltepen urat sarapta ndai pe. Ih, retap ka turah ka, retap ka turah ka. Ih, sekali berjut, 10 retap. Sekali jungut-jungut, 10 retap, umpamana. Sekali cirem, "Hai. Awet muda. Kam kulihat hari ini bahagia kali ya," kita bilang. Padahal bukan dia yang bahagia, kita sebenarnya. Sudah taunya kita ada mau nagih hutang kita, tapi kita bilang, "Kayaknya kam bahagia kali hari ini ya," gitu. Dia pun senyum. Nah, bersyukurlah. Katakenlah bujur man Tuhan, momokenlah, kepeken ngataken bujur man Tuhan enda ermomo. Memberi ucapan syukur ada momo kita, kan? Tapi bukan berarti harus ada nama atau NN, tidak masalah. Itu masalah ucapan syukur. Yang menjadi persoalan adalah ketika kita ermomo, ntah pe la ermomo, ketika kita mengumumkan ataupun tidak mengumumkan, apakah benar ucapan syukur itu ada di dalam diri kita? Ini menjadi sesuatu tolak ukur bagi kita. La pe bujur ning kalak, bujur ninta. Mehuli pe kalak, rehulina kita. La pe mehuli ban kalak, rehulina kita. Ada satu cerita, seorang kakek tua. Jangan bilang dia berambut putih atau berambut hitam, itu tidak masalah. Berambut apa pun dia, entah botak pun sekalipun, tidak masalah. Ini bulang, bulang ini. Kai si ban mergana? Adi kami bulang Tarigan lah kami kan, la kami pang si deban. Oke. Tapi marga kai pe la masalah. Ini kisah sesuatu yang pernah menginspirasi kami juga. Bulang enda, ia enggo tading sisada. Enggo tading sisada. Adi kam anak muda, angkandu nge cakap Karo enda. Nenek, kakek ini, dia sudah tinggal sendiri. Dia punya kebun yang luas, kebun buah-buahan. Dan di dalam kesendiriannya, dia selalu gembira mengutip buah-buahan itu dan menjualnya. Ketika dia menjual buah-buahan itu, dia tahu, oh, si A ini kurang uangnya, akapna la angkana, sebab bulang-bulang. Dia pikir orang itu, "Ah, ini udah kakek-kakek ini, mana tahu dia kukurangi uangnya." Tidak ada satu pun persoalan bagi dia. Orangnya itu memberi dengan baik, orang itu memberi dengan kurang, orang itu memberi tambah, tidak ada persoalan. Dia selalu smile, cirem. Terima kasih. Selalu bergembira. Ada seorang anak muda. Untuk itu judul cerita ini, bulang ras anak perana. Anak muda ini sangat-sangat jahat. Sudah kakek-kakek dia bohongi dan kadang-kadang dia ambil buah-buahan kakek itu. Dan dia pergi begitu saja. Tapi bulang enda la pernah merawa. Tehna, oh, ukur anak enda kurang mehuli enda. Oh, tapi la pernah ibalasna, la pernah. Si mehuli saja, aku pe enggo metua, man kadengku lah merawa, atena. Halo Zaitun. Jadi, kalau sudah tua kan tidak perlu lagi marah-marah, begitulah di dalam bulang ini. Ketika suatu hari, anak muda itu tidak datang-datang. Sudah 3 hari, biasanya dia datang. Penasaran kakek ini, penasaran sekali kenapa dia tidak datang. Dia tanya-tanya, tanya-tanya, ternyata dia menemukan rumah anak muda itu. Anak muda itu tinggal sendiri dan sedang sakit. "Hah? Anak muda, kamu sakit kah?" "Iya, iya, kakek, aku sakit." "Sudah berobat kah?" "Aku tidak punya uang, kakek." "Ah, sudah, saya bawa kamu ke rumah sakit ya, aku punya tabungan kok." "Oh, jangan, kakek. Nanti kakek begitu banyak mengeluarkan uang, aku sebenarnya sakit usus buntu," katanya. "Tapi aku tidak ada punya uang." Pada saat itu tidak ada, mungkin BPJS atau bagaimana cerita ini, kan gitu ya. Dia juga tidak bayar BPJS. Setelah itu, kakek ini mengajak dia untuk ke rumah sakit. Dengan tertatih-tatih dibawa ke rumah sakit. Singkat cerita, sembuhlah anak muda itu. Betapa anak muda ini sangat bersyukur dan bilang kepada kakek itu, "Kakek, ampuni aku, kakek." Udah nangis. "Kakek sudah menolong aku, tapi aku selama ini menipu kakek. Akulah yang mencuri, akulah yang membohongi uang itu dan tidak pernah seperti yang harusnya kubayarkan sama kakek," katanya. "Tapi kakek menolong aku. Aku sangat berterima kasih dan menyesal perbuatanku selama ini." Apa kata kakek itu? "Sabarlah, anak muda, tak perlu khawatir. Itulah hidup. Aku tahu kok kamu mencuri, aku tahu kok kamu bohong. Tapi hatiku mengatakan, lebih baik engkau bertobat," katanya. Wah, si anak muda ini sangat senang sekali. Anak muda ini pun tidak halang-halangan, la alang-alangen nina cakap Karo, oh, sampatina rusur bulang enda. Dia tolong selalu kakek ini. Dialah menjadi karyawan tetapnya. Dan tak pernah lagi dia berbuat jahat sama kakek ini. Karena pertolongan kakek ini, dia bersyukur. Tidak lama, tahun demi tahun kakek ini pun mempercayakan dia sebagai karyawannya, bahkan menganggap dia sebagai cucunya. Bahkan anak perana enda ndai anggapna e bulangna. Ia enggo nggeluh ras. Seh maka beres kerina, malem kal ate bulang enda ndai. Cirem ia, dilo Dibata ia, cirem biberna. Nah, melo lit kalak si mate berjut. Ege. Cirem ia, malem kal atena. Dia sangat bahagia dalam kematian itu karena telah membawa satu jiwa dan menyelamatkan seorang anak muda. Dan yang terjadi yang luar biasa, anak muda ini mendapat warisan semua kakek ini tadi. Dialah yang mengelolanya. Dan warisan itu diberikan kepada anak muda ini. Teken notaris, kan gitu kan? Jelas untuk anak muda ini. Nah, saudara-saudara, anak muda ini pun menjadi orang baik. Bayangkan, perbuatan jahat dibayar, balas dendam yang terbaik adalah balas dendam kebaikan. Amin. Salam kiri kanan. "Aku nggak mau balas dendam jahat," bilang. Salam, salam. "Aku nggak mau balas dendam jahat." Ya, balas dendam yang baik dong. Ya. Bersyukurlah. Dari Januari sampai Desember kita sudah berjumpa kembali di sini. Entah di mana pun selama ini kam, entah di mana, dunia mana, tapi bisa berkumpul, ini adalah anugerah. Bisa berjumpa dengan anak cucu itu anugerah. Seberapa besar kita mau bayar Tuhan, tidak terbayarkan. Tuhan itu lebih kaya, lebih luar biasa. Sehingga di dalam Galatia, dibacakan oleh diakenta ndai, Galatia 3 ayat 24 nina, "Arah kiniteken me maka kam kerina jadi anak-anak Dibata." Ayat 26. I bas persadanndu ras Kristus Yesus, hanya karena iman kitalah yang dapat memetakan, melihat terang, jelas siapa yang jahat kepada kita, siapa yang tidak jahat, ataupun jelas berbuat baik kepada yang jahat, yang baik. Semua jika Tuhan yang menggerakkan, jelas di mata kita untuk melakukan kebaikan. Tuhan tak pernah tidur. Amin. Tidak persoalan orang jahat, tidak persoalan orang mengancam, tetapi melihat terang Tuhan, menjaga api terang Tuhan itu di hati kita agar tidak mati, padam, perban jahat kalak, entah perban ulah kalak, entah perban ekonomi. Enggo me mate saja aku, lanai lit nakan kami, enggo me tahun baru enda mate kami empatna, umpamana. Tidak seperti itu. Tetapi selalu melihat, melihat kebaikan Tuhan. Kita akan terang mata kita karena bersyukur. Coba, cobalah. Ih, bujur Tuhan. Lima kali ngataken bujur man Tuhan sada wari, terang matanta. Enda lang. Mate saja aku, mate saja aku, mate. Mate min anak enda, mate min anak enda, mate. Apa yang kita katakan adalah iman kita tanpa kita sadari, itulah kita. Cabutlah perkataan-perkataan jahat, cabutlah perkataan sungut-sungut, cabutlah kata-kata yang tak berguna dari mulut kita. Amin. Tanggal 31 Desember ini, tonggak iman kita ditegakkan kembali. Hanya kata-kata baik yang ada dari mulut kita. Amin. Sekalipun orang itu lupa, sekalipun orang itu mungkin tak ingat, ataupun sekalipun orang itu sudah iya, tapi cancel. Ih, enggo menam ue, ence la surung. Ue la surung, ue la surung. Halo Permata, sudah iya, tapi putus saja kita, Bang, katanya. Me labo gulut ukurndu. Iya, mate saja aku atendu ka, melala diberu, mejile. Bage pe si dilaki, si diberu. Aduh, putuskan abang itu, nggak pernah ya. Cewek diputuskan ini, cewek diputuskan berkali-kali, aku udah tiga kali diputuskan orang. Ah! Tiap ngerondong, setiap berteman, kalak rusur mutusken ia. Ya, enggo meh mate aja aku. Tidak. Koreksi diri. Mungkin kita perlu melihat diri. Kenapa orang mutuskan dia? Udahlah, Dek, kita nggak usah. Mungkin kita cerewet kali. Belum pun jadi mama papi, kam pula ngatur keuangan anak orang. Bosanlah orang, kan? Setiap pacaran sama dia, si X ini, dia pula ngatur weselku. Ke mana kam bikin, Bang? Berapa udah? Bikin rumah kita? Lenga japah pe. Hal-hal ini perlu kita koreksi diri kita. Kenapa orang menjauh? Kenapa orang mendekat juga dikoreksi? Ini orang mau mendekat mau apa? Mau mendekat, mau menjauh, itu semua ada ceritanya. Tetapi ketika di dalam Tuhan, kita dilindungi dari benteng-benteng kuasa kejahatan di sekitar kita. Amin. Ketulusan, kebaikan akan muncul seperti bunga yang merekah, tidak akan pernah tertutup, pasti selalu berbuah. Bunga yang baik, bunga yang mekar, buah yang baik, manis, itu akan selalu hadir bagi orang yang baik dan selalu memelihara kebaikan. Untuk itulah pemazmur mengatakan, "Bersyukurlah kepada Tuhan." Sebab kai nina Galatia, Paulus ngatakenca, "Arah kiniteken me maka kam kerina jadi anak-anak Dibata." Adi anak-anak Dibata kita, ula kita mbiar. 365 kali sudah dikatakan, "Ula mbiar." La bagi ukurta anakta, la bagi ukurta, banyak kesalahan, koreksi diri. La bagi ukurta ekonominta, la bagi ukurta tetangganta, la bagi ukurta pendeta, la bagi ukurta majelis. Sama-sama kita semuanya mencari hal yang baik di dalam Tuhan. Pulang kampung, la bagi ukurta, kerina kalak minta balen. Masuk kita ke, "Kam yang bayar ya," nina ka. Satu orang pun tidak mau bayar di warung kopi itu. Semuanya kita yang bayar, yang dari Jakarta, yang dari Jogja, nina. Adi lit sen galari, adi lang ini cuman uang tek. La masalah. Dia bukan gengsi-gengsian. Bukan persoalan gengsi kita pulang kampung, bukan persoalan menunjukkan siapa gue, siapa lu, bukan. Tetapi membawa terang Kristus, damai Kristus. Tema kita hari ini, turiken perbahanen Tuhan. Saksikanlah perbuatan Tuhan, ceritakanlah perbuatan Tuhan. Itu sudah yes, itu sudah ya, harga diri kita di dalam Kristus. Adi ateta harga dirinta la i bas Kristus, uga ateta silahkan. Ya. Ateku je ninta silahkan. Ateku je ninta silahkan. Tetapi harga diri orang yang percaya, uga ate Tuhan, uga atendu Tuhan, ula ate-ateku. Atendu jadi Tuhan. Kehendakmulah jadi bagiku sampai putih rambutku, sampai usiaku di ujung, sampai usiaku di tempat yang Tuhan peruntukkan. Kehendakmulah jadi, itu baru mantap. Kehendak Tuhanlah jadi bagi kita. Di dalam GBKP Jogja ini secara khusus, maka kehendak Tuhan jadi bagi kita yang datang, yang pergi, bersilih berganti, kehendak Tuhan jadi. Kam yang datang ke Jogja dapat berkat. Kam yang pulang dari Jogja dapat berkat. Tidak ada yang tidak mendapat berkat. Tapi kalau jungut-jungut di tengah jalan, koperku enda, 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 lanai udat pasu-pasu. Sibuk memikirkan uang keluar kita ini ke Jogja ini berapa ini ya? Udah berapa ini? Lo pada ke Jogja. Adi merau-rau tengah dalan e. Adi enggo man melotot, piga si galari enda di tengah. Berapapun itu, biarlah Tuhan membawa rezeki, Tuhan memberkati. Ya. Bersilaturahmi, bage pe anak-anak Permata. Nanti malam kita juga masih ada acara, yaitu makan bersama di sini, buka dan tutup tahun ataupun tutup dan buka tahun, mulai dari jam 6. Manggang-manggang kari jenda. Reh ka kam, terbuka, ratusan kilo ipanggang kari e. Temanta ndai, oe, nina. Ratusan kilo ipanggang. Ula kari la lit si manca. Ma bage, enggo lit donatur nina. Ntah ja nari pe donatur e, Tuhan masu-masu. Sudah dipasang tenda. Agar Permata tidak kelayapan, itu aja maksudnya. Agar mereka tidak jauh-jauh pergi. Kita tidak mendengar berita baik, maka Jogja selalu menyerap, menyerap diri untuk bisa anak-anak berkumpul. Itu saja. Semua yang datang juga, yang bersilaturahmi ke Jogja, datang kita. Nah, mesti amin kene, kalau ada waktu, jam 6 sudah open gate. Apa bage? Enggo open gate. Enggo sangana kebaktian e pe enggo seliweren aroma-aromana, maka reh riahna siakap. Gelah ula lalar-lalar, gelah ula ndauh-ndauh datang ke rumah Tuhan. Inilah magnetnya. Inilah malaikat Tuhan itu tadi, suara Tuhan. Mending kita di rumah Tuhan daripada di rumah hantu. Mending kita ke rumah Tuhan, ada malaikat-malaikat Tuhan di sini membimbing kita. Kalau ada nanti yang mau curhat, boleh. Sampai malam, besok pun kita kebaktian, bangun cepat semua. Jadi hari ini biarlah kiranya kami tutup di dalam invokasio 1 Tesalonika 5 ayat 9. Kita ipilih Dibata labo gelah sinanami ukumen si reh bas Ia nari, tapi gelah sialoken keselamaten arah Tuhanta Yesus Kristus. Tutuplah tahun di penghujung 2023 dengan menerima keselamatan dari Tuhan yang telah diberikan-Nya berkali-kali, berulang-ulang, tak henti-henti. Terimalah berkat Tuhan di penghujung tahun. Kalau kau merindukan jodoh, katakan pada Tuhan. Kalau umurndu sudah harus ada jodoh, katakan. Kalau kau memang sudah waktunya bekerja, katakan pada Tuhan. Kalau memang putus pun dengan si X, katakan sama Tuhan. Tapi yang menikah jangan pernah putus bercerai, ya. Itu tidak boleh. Yang menikah biarlah semakin dikuatkan cintanya di dalam Tuhan. Tuhan memberkati, sebab lanai erkuasa dosa man banta. Meriahlah siban mertuanta. Untuk yang menantu-menantu yang datang ke Jogja, bahagiakan mertuandu. Kalau boleh, jangan dulu mertua bangun baru kam bangun. Hei, udah disiapkan pula nasi. mertua yang capek. Siapkan sendiri. Gelah ernanam sitik. Ulih erti jadi permen e. Ma bage ninta, para mertua? Ula bage kal pendeta, meriah kel akap kami ngalo-ngalosa. Tidak masalah ya. Artinya mari bersatu hati, bergembira di dalam Tuhan, bahagiakan orang tua kita. Ada berkat yang berlimpah sana. Ada berkat juga yang melimpah buat kami yang datang ke Jogja, yang bersilaturahmi ke GBKP Jogja ini. Kami sambut dengan gembira. Jangan khawatir, tahun depan datang lagi ya, agar kita meriah lagi di sini. Tuhan memberkati kita semua, baik bersama keluarga dan persiapan-persiapan buka tahun ataupun tutup tahun, sehingga damai Tuhan itu ada di hati kita. Kita bawa ke mana pun kita berada. Tuhan memberkati. Saksikanlah kasih Kristus. Amin. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa i bas geluh kami. Malem kal ate kami wari enda, radu ras kami kerina Tuhan. Naksiken uga keleng ate Tuhan man pemasmur, ngataken bujur, rende ia, muji Tuhan ia. Icidahkenna perbahanenna si mehuli, la erngadi-ngadi ngataken bujur kal ia man bandu Tuhan. Keleng atendu beliden asangken keleng ate manusia. E maka Jesus Kristus si mpengasup kami guna nehken si mehuli bas kami kerina. Ya Tuhan, kami percaya, karena kasih Kristus yang telah kami peringati untuk kelahirannya, membesarkan hati, memberikan damai, harapan dan sukacita, bahkan menaklukkan hal-hal yang tidak baik menjadi baik, semua itu karena kasih Tuhan. Kami mau menyaksikan dalam perbuatan. Kami mau menyaksikan dalam tangan-tangan yang menolong. Kami mau menyaksikan di dalam ucapan-ucapan yang baik. Kami mau mencabut perkara-perkara yang tidak baik dalam hidup kami. Kami mau melihat Tuhan lebih besar daripada persoalan itu, sehingga kami sungguh menyaksikan tangan Tuhan sepanjang tahun ini, 2023 ini, karena kasih anugerah Tuhan. Kami mau bersyukur, bersyukur, bersyukur akan kebaikan-Mu. Inilah doa-doa kami, syukur kami. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari tedis kita kerina. Siakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i tengah-tengah doni enda, sibelasken alu sikap sempurna sibelasken. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dor si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Terpuji gelar Tuhan, kundul kita kerina. Genduari mari sipesikap persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata jadi palas i bas kita nehken persembahen enda. I bas Ulangen 10 ayat 15, bagenda kata Dibata man banta kerina, "Tapi mbelin kal kekelengen Tuhan man nini-ninindu. E maka ipilihNa kam i bas kerina bangsa-bangsa nari, janah seh asa genduari pe kam tetap denga bangsa pilihenNa." Tupung nehken persembahen pengataken bujurta, mari rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 407, bait 1 seh dung. Meriah ukurta natapsa. Bage pe radu ras kita ku lebe untuk mereken persembahan khusus perban pertuanta Klasis Bekasi Denpasar i bas sakit penakit, kita mereken persembahan khusus tepat i bas wari enda. Mari kita ku lebe. Mari kita bersatu dalam doa, di dalam doa syafaat. Diberikan kesempatan untuk kita semuanya berdoa secara pribadi. Naikkanlah doa-doa kita. Iman kita karena anak-anak Tuhan telah dinyatakan kepada kita. Kita semua anak-anak Tuhan. Katakanlah kepada Tuhan isi doa pribadi kita. Katakanlah. Kita satu dalam doa. Tuhan Allah kami yang kami sembah, di dalam nama Yesus Kristus, ngataken bujur kal kami man bandu, enggo banci ertoto pribadi lepas pribadi, gelah tetap megegeh kiniteken kami, man bandu kami mindo gegeh, man bandu kami erpengarapen, la pernah peltep pengarapen kami. Ya Tuhan, kami percaya di dalam iman-Mu yang telah Engkau berikan kepada kami, membawa kami berharap, membawa kami kuat, membawa kami percaya bahwa doa-doa kami ada dalam kehendak Tuhan, terjadilah. Jadilah seperti kehendak Tuhan. Di dalam anugerah Tuhan menjawab doa-doa kami. Tuhan, di dalam suasana setelah Natal ini, kami percaya hati dan pikiran kami semakin bertambah, tambah sukacita, harapan semakin besar, bersyukur semakin besar, dan memuji Tuhan semakin menggembirakan kami. Bahkan mencari Tuhan adalah kesukaan kami. Tuhanlah yang menolong kami. Tuhanlah yang memberikan kami hati yang penuh dengan kebenaran firman-Mu, agar kompas perjalanan hidup kami tidaklah salah, tetapi sesuai dengan perjalanan yang Tuhan inginkan. Bapa, pada saat ini kami juga berdoa untuk bangsa negara kami. Biarlah kiranya Tuhan memberkati sehingga sampai pada pemilihan presiden dan wakil tanggal 14 Februari tahun 2024 berjalan dengan baik. Tuhanlah yang paling tahu siapa yang paling tepat untuk negara ini. Ajarlah kami mendedikasikan diri kami untuk memilih sesuai dengan apa yang sudah Tuhan atur bagi kami semuanya. Kami percaya terpilih yang terbaik. Kami percaya bahwa negara ini aman-aman saja. Kami percaya negara ini tambah maju. Kami percaya Tuhan menopang dan menolong kami. Di mana pun kami bermukim, di mana pun kami berdiam, di mana pun kami meletakkan harapan kami dalam rumah tangga kami, tempat kami bermukim. Karena itu semuanya kami hantarkan di dalam nama Yesus, maka kami mendapat keamanan, penjagaan, perlindungan dari Tuhan. Ya Bapa, kami juga berdoa dalam silaturahmi kami tahun ini bersama keluarga, anak-anak, cucu-cucu, menantu, baik kela, baik permen, semua itu kami terima dengan sukacita dan anugerah Tuhan. Kami mensyukuri akan perjumpaan dengan keluarga kami. Kami bersyukur akan anak-anak kami, cucu-cucu kami, tetangga kami. Kami bersyukur persekutuan kami ini. Kami bersyukur akan hidup yang Tuhan berikan. Biarlah kiranya menutup tahun ini, kami semuanya dapat menaikkan doa-doa kami, memuliakan Tuhan, meninggikan Tuhan, sehingga di mana pun nanti kami kembali setelah dari Jogja, ataupun kami tetap di Jogja karena anak-anak dan cucu menantu pulang, semua itu sebagai hadiah dari Tuhan, kesukacitaan, kegembiraan. Biarlah nama-Mu ditinggikan dan dimuliakan. Bapa, pada saat ini kami juga berdoa untuk saudara-saudara kami yang telah memberikan ucapan syukur. Biarlah kiranya nama Tuhan ditinggikan dan dimuliakan. Ketika mereka mengucap syukur karena kehendak Tuhan, itu semuanya menjadi berkat di dalam nama-Mu. Baik saudara kami yang telah mencatatkan namanya di Momo, baik yang tidak, baik yang semuanya boleh mengucap syukur dengan versi terbaiknya. Biarlah semuanya itu karena anugerah Tuhan. Untuk keluarga Pertua Emeritus Bapa Roy Tarigan, untuk saudara kami yang tidak disebutkan nama, dan semua saudara-saudara kami yang telah memberikan tanda kasih tanpa memberitahu siapa pun. Ini semuanya karena anugerah Tuhan. Biarlah berkat-berkat Tuhan semua turun bagi kami. Apakah kami memberitahu atau tidak, itu semua kesaksian kami. Karena nama Tuhan ditinggikan dan dimuliakan. Kami juga percaya persembahan ucapan syukur kami hari ini untuk saudara kami yang menderita sakit penyakit, yaitu Pertua Bapa Beni Sebayang di Runggun Kerawang. Tuhan yang memberkati kesembuhannya sehingga dia pulih dan sehat. Tuhan juga memberkati keluarga. Kami juga berdoa untuk saudara-saudara kami yang telah memberikan tanda cinta kasih untuk pertua ini. Kiranya kami juga diberikan kesehatan, sukacita, dan damai sejahtera. Kami juga berdoa untuk persembahan ucapan syukur kami dalam persembahan Minggu tanggal 31 Desember ini, biarlah kiranya nama Tuhan dimuliakan. Kami juga berdoa untuk kebutuhan program tahun 2024, dana-dana program GBKP Jogja ini. Tuhan yang mencukupkan, Tuhan yang menggerakkan hati kami semuanya untuk ambil bagian bersama keluarga-keluarga di Jogja dan anak-anak yang dominan Permata, ini semuanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Biarlah kiranya tidak ada yang kekurangan, semua dicukupkan. Begitupun rencana rehab gereja ini diperlebar karena anak-anak semakin banyak yang hadir. Biarlah kiranya Tuhan membantu, menolong kami, sehingga perbaikan rehab gereja ini berjalan dengan baik. Panitia yang sudah dilantik minggu kemarin, Tuhan memberkati. Bersama majelis, bersama semua orang percaya, dan semua alumni-alumni Jogja ini boleh ambil bagian pada waktunya untuk memberi dana pembangunan rehab gereja ini. Tuhan, terpujilah nama-Mu. Kami juga menaikkan doa-doa kami di dalam kesempatan ini, dalam silaturahmi kami, keluarga kami yang jauh hadir dan juga yang dekat, dan kami satu di dalam Kristus. Tuhan memberkati kami semuanya dan kembali ke tempat masing-masing juga karena anugerah Tuhan. Ini doa kami, enda pertoton kami, iangkatken kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari genduari tedis kita kerina, bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata enggo milih dingen masu-masu anak-anakNa gelah pentar njagai dingen makeken diri jadi pasu-pasu nandangi doni enda. Erpadan aku, Tuhan, git aku tetap makeken geluhku maba pasu-pasuNdu nandangi doni enda. Dibata ngkuhi kita alu biak-biak si mehuli, gelah reh ngasupna ncibalken diri jadi pasu-pasu nandangi sekelewetta. Erpadan aku, Tuhan, makeken biak-biak si mehuli i bas kerina dampar kegeluhenku, subuk i bas jabu, gereja, ras sekelewetku. Terpujilah gelar Tuhan, mari sipeteguhi perpadanenta, sipuji Tuhan. I bas Kitab Ende-endenta nomor 257, bait 1, 3, ras 5. Berita Si Meriah. Marilah kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari, beritakenlah kemulian ras kekelengen Dibata man doni enda, guna jadi gegehndu, alokenlah pemasu-masun i bas idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amen. Puji Tuhan, kebaktinta i bas wari enda enggo dung alu mehuli, enda kerina penampat Tuhan. Mari sikataken bujur man Tuhan, bengket kita ku bas paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung, banci kam kundul mulihi, selamat wari Minggu man banta kerina. Bagi ndai lit i bas momonta maka lit piga-piga kekelengenta si berulang tahun i bas sada minggu terakhir enda. E maka man kekelengen kami, baik si i Jogja bage pe si ja nari pe kam reh, si berulang tahun i bas sada minggu enda terakhir enda, mari tedis kam i bas ingan kundulndu masing-masing. Gelah ras-ras kita ngucapken selamat ulang tahun. Permata lit, orang tua lit ndai idah kami arah pudi kekelengenta, pulang kai la Surbakti. Ya, mari siendeken selamat ulang tahun atau happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Panjang umurnya. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Bujur, banci kam kundul. Ya, sekali nari, selamat ulang tahun man kam kerina kekelengen kami. Tuhanlah tetap si masu-masu kam kerina, sehat mejuah-juah. E maka genduari seh kita ku bas perkenalen. Man kam kekelengen kami, janari pe kam reh ku tengah-tengah gerejanta enda, si enda denga kebaktin tengah-tengah gereja GBKP, atau si enggo ndekah la idah i tengah gereja, reh kam paksa enda mari ku lebe kam kerina. Ula kam si tading-tading. Ya, kerina kam baik Jakarta, Tanah Karo, Cilegon nina ndai pendetanta, bage pe dari Kalimantan, ku jenda kam kerina, mari. Ya. Ya, lebe kam kerina. Ula kam si tading-tading. Ya, lit denga arah pudi. Ya, mari, mari, ku lebe kam kerina. Ya, mari. Ya, silakan. Ya, mari, silakan, silakan. Halo, cantik. Ya, jadi, si bagin kita ntisek, endam kekelengenta si enggo banci ras-ras kita muat bagin i bas kebaktin tengah-tengah gerejanta. Ya, selamat datang ning kami man kam kerina. Ya, maka bagi kebiasaan i GBKP Jogja, kerina si reh mbaru iperkenalken, gelah sitandan kita kerina, labo kal sada kutan la siteken. Ya, maka sekalenda, iperkenalkenndu dirindu, gelarndu, mergandu, bebere kai, kuta kemulihen, janah kai tujun ku Jogjakarta enda. Maka ibenaken kami bas kam nari, oh, orang tua lebe? Ya, adi bage, orang tua lebe nina, maka, kam lebe, kam lebe pandi. Salom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen runggun GBKP i Jogjakarta enda. Jenda perkenalken kami man banta kerina, mekapken kami i Cilegon nari, GBKP Runggun Serci, Serang Cilegon. Ntah la enggo tehndu gelarna Serci, kepanjangenna Runggun Serang Cilegon. Kami jah nari tading. Enda, nande tengah-tengah jabu. Jadi kami Cilegon nari lit piga kalak kami, enem kalak kami. Ras enda anak kami nomor dua, ras kela, ras kempu dua kalak. Kami, merga kami Ginting. Aku merga Ginting, bere-bere Karo Surbakti. Kempu Tarigan. Kuta Surbakti nari. Kami tading i Cilegon. Jadi kami nai ras Pendeta Julenda ras kami i Cilegon. Ia ndai melayani kami ja. Jadi kuakap saja perkenalan lebe ari. Enda aku saja bancingnya. Enda pernah tengah jauh beru Surbakti. Beru Surbakti, bere-bere Ginting. Kempu Ginting. Enda mia, ia pe Surbakti nari. Ya, terusna. Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Selamat hari Minggu ras selamat Natal. Kami i runggun GBKP Tangerang nari. Jadi, situhuna kami enggo piga-piga kali reh ku gerejanta enda, cuma enggo ndekah kami lanai ku jenda, e maka ndai, ya, sekalian mungkin anak-anak kami sada pe lanai bo tandai kami jenda. Aku Milala mergaku, bere-bere Depari. Ras inganta tading ningku ndai i Tangerang, perumahan Harapan Kita i Tangerang. Asalta Seberaya nari. Nande tengah jabu kam perkenalkenca? Aku saja. Beru Ginting, bere Tarigan. Anak ipupus kami dua, diberu duana, enggo erjabu duana ras kempu lit empat kalak. Jadi, enda saja kuakap banci si peseh kami, kita erban tuturta sekalak-sekalak. Bujur. Bujur, ras selamat hari Minggu, ras selamat wari Natal. Jenda aku Nande Bastian, ras beru Tarigan Silangit. Sinukur aku, kalak Sitepu enda anak Rumamis, tapi enggo ras Dibata ia. Jenda, aku Bitua Gabriel ras pendeta dekku si nguda. Aku tading i Medan, runggun GBKP Pasar Pitu Padang Bulan. Bujur. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Selamat Hari Natal. Aku, mergangku, Ginting Munte, bere-bere Tarigan. Munte nari ka, da kam la mesera kal ngingetsa. Jadi, enda nande i tengah jabu. Beru Sembiring, bere-bere Karo, Singgamanik nari. Enda pupus kami si nguda. Jadi, anak ipupus tengah jabu kami telu, sada diberu, dua dilaki, kerina enggo erjabu. Kami tading i Tanjung Priuk, kami gereja si kitik-kitik denga, si mbaru denga mekar, gereja Tugu nina pendeta, pendeta mbarna pendeta kami jah. E makana lanai asing bagi kami. E makana puji Tuhan, sada kebanggaan ka enda iakap kami bagelah. Makana si Tugu nari nina ia, oh, pendeta enda tukang. Puji Tuhan, pendeta. Jadi bagendam dahin kami ku jenda, perban lit bere-bere kami jenda tading, janah Jakarta ka nge ia. Jadi ras kami pake enda sekalian hari Natal ras buka tahun ras tutup tahun. Em dahin kami pake enda. Jadi enda si Tangerang nari nina, endam turang kami si nguda. Kami lit pake enda sekitar lit 20 kalak. Jadi tah kai kin gia tuturta kerina, em kam si ngaturken pertuturta kerina, sada persada kari si oraten kerina, enggo keri kari waktunta. Jadi bagendam tuturinna, adi ja kita jumpa, kamlah perkuankenndu kami lebe sab bagi usia kami, aku lebe usiaku dingen lanai bo nguda, adi temanku si lit jenda si kap kami, Nuah Pelawi. Oe. Si berulang tahun ia nda kuidah nda bas mamah ndai. Ermang ka pe si man bana ka, nande Joseko erturang ka kami. Bagendam tuturinna, bujur kal ikataken kami bandu, ya, kam kerina, artina jemaat Yogyakarta enda, idah kami ramah-ramah kerina. Pengeranandu pe medate kal kerina bagi kalak Jogja, lako bagi kami da kam asli denga Gugung nari, bage me kerina. Bujur ras mejuah-juah kerina. Bujur, mejuah-juah kita kerina. Aku pakai bahasa Indonesia, karena kalau kata orang, aku kalak Karo cangkokan, dibilang. Petandaken, aku Juan Femi Tarigan. Aku umurnya 24 tahun, masih permata. Jadi, aku bertugas di Pengadilan Negeri Pacitan. Jadi, aji kam kalau main ke Pacitan, boleh kam kabarin aku. Di sana banyak wisatanya, bagus-bagus kayak Bali pantainya. Jadi, aku udah tugas 2 tahun kurang lebih, bulan 3 nanti, 2 tahunnya. Aku rumahku di Medan aslinya, Pak. Bapak pertua, kami di gereja Runggun Bena Meriah, Klasis Medan Kampung Lalang. Nah, di situ masih home base aku di sana. Di sana juga kegiatanku dulu juga guru sekolah minggu juga gitu. Tapi ya karena di penempatan Pacitan ya mayoritas juga, kita minoritas di sana, ya aku gerejanya di Gereja Kristen Jawi Wetan, GKJW, Gereja Jawa. Jadi aku di sini liburan sekalian ya menutup tahun. Kemarin juga minggu lalu aku ibadah Natal di tempat abang Tangerang di GBKP Karawaci. Mama bere, aku bere Ginting. Bapak udah sendiri, mama udah ngadep Dibata. Jadi aku tadi udah berapa kalinya gereja di sini. Tahun lalu pun juga Natalnya di sini. Dan puji Tuhan saya merasa senang karena hangat orang-orang di sini juga merindukan GBKP gitu. Karena biasanya udah bahasa Jawa di sana GKJW itu. Kalau misalnya teman-teman Permata atau Bapak ras nanti main ke Pacitan, kabarin saja aku. Nanti buka aja IG-ku, Juan Femi Tarigan gitu. Nanti kabarin. Gitu saja. Bujur. Ya, apai kam si beru Tarigan? Bere Tarigan. Oh, beru Ginting. Ya, enda bere Ginting. Tarigan beru bere Ginting, ya. Ya, jadi, ya, arah sana saja, dari dalam. Ya, dari sana. Ya, maka dari sana dulu. Bujur, salom, mejuah-juah man banta kerina. Kam si nihamati kami, orang tua kami, bage pe teman-teman si lit di Jogja. Bujur, kupetandaken ulang man kami, aku Andreas Tarigan, gundari enggo penggelaren Bapa Kenjo. Kuliah mbarenda i jenda i tahun 2000, ngayak tahun 2007 i Bulak Sumur, Fakultas Hukum. Janah pe ndehara radu kang kami kuliah i jenda, Permata kang i GBKP jenda, 2003 ngayak 2007 i Fakultas Biologi i Gajah Mada. Anak-anak enggo telu, pupus i tengah jabu enggo telu, genduari kami tading i Samarinda, ikut runggun Samarinda GBKP, Klasis Jakarta Kalimantan. Siap. Ada mau kamu tambahi? Bujur. Satu lagi? Oh, sudah. Oh, iya. Iya, jadi bagenda me biasana kita i Jogja. Jadi selamat datang ning kami man kam kerina, janah kai pe kari si menjadi kegiatenndu i Jogja enda Tuhanlah si masu-masu. Adi mulih ka pagi ku kuta kemulihen, enda pe Tuhan si erdahin si masu-masu, sehat mejuah-juah kita kerina. I bas waktuna pagi banci ka kita jumpa i Jogja atau ingan si deban. Bage me ning kami, sekali nari, bujur man kam kerina kekelengen kami, Tuhan si masu-masu, janah i bas jam 6 kari lit ka kebaktinta, janah lit ka perjamuan kasih setelah kebaktin, iarapken banci ka kam reh kerina kari. Ya, jadi kam ndai lenga alokenndu me? Ya. Ini belum. Ya, oke. Ya, bujur, banci kam kundul, ingan kundulndu masing-masing. Ya, sekali nari aplaus man kekelengen enda kerina. Sehat mejuah-juah kam kerina. Sekali nari momo man banta, maka jam 6 kari karaben kita kebaktin nutup tahun, dung kari kebaktin siban perjamuan kasih, ras-ras kita man minem tengah-tengah gereja enda. E maka man banta si lit waktunta, kari mulai ciger banci ras-ras kita ngkeraskenca. Enda kari koordinatorna naras pendetanta Bapak Gabriel. Maka ras-ras kita ngkeraskenca kari tengah-tengah gereja enda, maka i bas waktuna kari dung kebaktin sore, je kari ras-ras kita perjamuan makan malam. Bujur man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Kenta si